السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأمرنا أن ندخلها الكافة. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di subuh yang ke-20, pada kesempatan yang berbahagia ini, tentu engkangetta di lalenna masigi mabbarakka'ta, de' naleppe' pole ki pammasena Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng. Dan insya Allah mammuare bare pammase ri lalenna pakkasiwiatta, insya Allah tuli engkai ilolongeng, napaturungekki Puang Allah Ta'ala, saba' dinassabari, insya Allah, pakkasiwiang ramalatta yang tinggal 10 hari lagi, insya Allah, dapat kita laksanakan dengan baik. Selanjutnya, pada laoni mai nato mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mammuare bare barakka'na baca salawatta, nassabari namalomo lete pammasena Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng, terutama paddoangeng-paddoangetta, akkatta-akkatta madecetta, insya Allah weddingngi natarima Puang Allah Ta'ala, napabbarakkakakki untuk kemaslahatta, asalamakatta ri lalenna iye linoewe, lebbi-lebbi pareso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Hadirin jamaah subuh yang berbahagia, ri lalenna wettu mabbarakkaewe, upominasai makkai seddi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kemelo ialah ada-ada assipalingarangeng, sarekkuammengngi namancaji bahan renungan bagi kita semua untuk melaksanakan tanggung jawab kita selaku orang yang beragama dan beriman, baik tanggung jawab itu lao ri watakkaleta, keluargata, maupun tanggung jawab kita selaku masyarakat yang hidup di negara Republik Indonesia ini. Sininna tomatoa malebbi kongke hadir. Engka naengka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tudang-tudangngi sibawa sahaba'na pura massampajang Nabitta. Na takkau makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Eh, sahabatku, idmanu li salasin, pada majjanciki lao ri iya, pegau'i tallue passalang, admanu lakumul jannah, sarekkuammengngi iya mancaji jaminatta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala untuk muttama ri lalenna suruga pammasena." Jadi tiga masalah ini, Bapak dan Ibu, seolah-olah ero Nabitta memberikan satu perintah, pada majjanciki lao ri iya. Pegau iya tallue passalang. Ujamin ki itu. Saya jadi jaminan kalian, kata Nabi, untuk muttama muttama ri lalenna suruga pammasena Allah Ta'ala? Qalu, bala ya Rasulullah. Mappebali manenni sahaba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iye, pada melo manekki, e suro malebbi'na Allah Ta'ala, aga iyaro tellue passaleng? Makkedani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nomoro seddi, welorang pada tapiaraki lalenna watakkaleta, supaya kalian saya jamin masuk surga. Iyanaritu, asdaqu iza haddatstum. Agangkullengi lalo. Narekko engka werekkada tapassu, engka ada-ada silappa tapodangngi padatta rupa tauwe, agangkullengi laloi, na ada-ada malampu, ada-ada makanja, tapassu pole di timutta, sarekkoammengngi namario rennu siaji sallatta engkai marengkalingai. Makkedai sahabae, wah, malomo motu pale, makkeda iye. Malomo yangkalinga, tapi appaddupanganna de' koressa. Nasaba maderri totu dalam pergaulan kita sehari-hari, baik dalam hubungan sebagai interaksi manusia sosial maupun dalam hubungan bisnis, maderri tu. Tauwe balle nonroi saro. Ayero, Pak, Nabitta kan seorang pedagang. Naikiya iyaro bawang tellengerang. Engka tu naparenta Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng. Makkeda Puang Allah Ta'ala, e sahabatku, ki surah Al-Ahzab ayat 70, 71. Ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang yang beriman, ittaqullah, pada metauki lao di Puang Allah Ta'ala, wa qulu qaulan syadid, narekko engka ada-ada melo tapassu, silappa togi, dua lappa togi, agangkullengiwi, na de'gaga balle lise'na. Aro parentana Puang Allah Ta'ala. Aga appalanna, aga alebbireng engkae napasadiangekki Puang Allah Ta'ala, e sininna sahabatku, e sininna ummakku. Nabacasi Nabitta ero aya'e, "Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum." Na iya to engkae naggangkullengi ada silappana, dua lappana massu nasibawai kejujuran, massu na de'gaga ballena. Makkedai Nabitta, baca ero koro aya'e, jaminanna itu sahabat, iyaro Puang Allah Ta'ala najamikki, napadecengi sininna ammala-ammala'ta, natarima pammula ammala beccu'ta, watakkaleta, namo de'na makanja ladde, jele-jele muka'ta, de'na magaretta ladde, de'na cantik ladde, menurut ukuran pandangan manusia, akan tetapi aura nurullah, cayyana Allah Ta'ala, wa nuru Muhammad, nennia cayyana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weddingngi napomporekki Puang Allah Ta'ala ki lalenna watakkaleta, nassabari kejujuran yang senantiasa kita lakukan. Bahkan bukan hanya itu. Nanigi-nigi naseng Nabitta, naggangkulleng tuli ada lampu napau. Jaminanna Puang Allah Ta'ala, "Wa yaghfir lakum dzunubakum," iya manenna dosa-dosata mappura laloiwi, naddampengeng maneng Puang Allah Ta'ala. Inilah harga sebuah kejujuran. Oleh karena itu, Bapak dan Ibu, jujur ini kita coba manifestasikan dalam kehidupan rumah tangga. Utamana idi ibu, nasaba makkeda tu Nabitta, "Al baiti madrasatul ula." Na iyatu bolaewe, rumah tangga kita itu adalah sekolah yang pertama dan utama bagi anak-anak. Yang dimaksud di sini, sininna tomatoa malebbi kongke hadir. Maderri tu ibu, de'ni sanna-sanna, tappai pagguru mabballe anak. Tonco. To pole mappasang. Mappasangi wijatta. Attaji, mama, Iya ko poleki mappasa, allingekka jipang nah. Iya nak, iya nak, lalu sikola. Jadi anak pada saat memesan, nasuna lo tulungiki mallingangi pappujinna. Selalu merasa gembira, berbahagia, apa iya biasa rasakan waktu ku beccu. Tuli inawa-nawai, wah, lesuka matu angka nabi pasibawa banno. Pak pole mappasamma. Selalu diingat, diingat. Lesuki pole di sikolae tappai kebbi sibawatta, leppaki bolaku silo. Nallingekka tu jipang makku sibawa banno beppa, yanre sibawa. Tette 10 engka tongenni lesu pa anak-anak SD kelas 2. Engka mopi diaddengeng, gorenni, "Atta Aji, pege bipakkue." Tama mokki maina, tamani. Iyalenni limakkar. Na anna sibawana natiwi. Annang. Na lima kare'mi ala terpaksa masuk. Dega katawana. Nabage-bageng sibawanna. Degaga nanre. 5 menit kemudian engka sittama ma, mellau situ. Aga. Bipang. Bu ya. Hah, cappu ni. Aro. Anak terkesan. Mah, silalona cappu na sikampe-kampe bolo denre. Wita. Nangka cappu. Ah, pendidikan yang keliru. Ijaji ipagguru anakta mancaji pareman dapureng. Pekko carana? Ya anak cari kesempatan iyo. Tappa nonno amma lo malli pejje. Cece lapong anak menre pabburana. Biasa menonton Power Rangers. Biasa. Biasa menonton ninja. Mak modele ninja toni nadokko lipa rupanna menre cece-cece nagalungkang maneng le marie naitai tappa naruntuki le mari bale makkadakani he. Ipaccappui. Kani naruntu. Selanjutnya apa yang terjadi? Naala ero jipangnge lolo kampe-kampe appu. Appu. Nappa natale sesa diolona le marie. Nappa naloro nonno ko jendela bolae de namelo laddengeng. Pak, kebetulan tuli mite Power Ranger sibawa ninja. Naloro katto tali lalu jendela no. Nonnoni cappu jipangngi. Tappa engkai ambo anakta poleki dare, siladde maggandeng sikola. Loni mebburangi kopi mix. Lo nanrenga bipang. Lokkaki timpai amma kue. Cappui bipangnge. Lolo kampe-kampena. Tappa lokka nasappa anakna. Eh, baca, baca. Eh? Akko mupi tu pallawanganna sideppe'na SD. Igatteng memang kasi duccilinna anakna irenre ko tolona lapangangnge. Loki pattu duccilinna waseng. Biasa tu kejadian mappakko. Oh, anak tongko iye. Anak buaja. Nacappu mana bipangnge. Weh, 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 mak. Dampa-dampaki. Wasang idi makkada denre cappu ni. Engka mopa pale. Makkada, "Hah, tongko to iye." Aro tak tale sesa. Makkada tania tu ya nyong. Makkada engka ka tongko nyong. Engka ko tongko nyong manre jipang. Jaji ko mappakkui anakta bapak dan ibu, niga matongko bu? Anakta matongko idi. Pak, secara langsung natapagguruni mabballe wija-wijatta. Ini yang kadang kita tidak sadari dalam rumah tangga. Iyanatu maladde napatu-patu nabitta. Jujur laloki, pagguru anakta malampu. Jaji engka tona tanaiki ustaz. Engka tonga ipalalo memang moka ko lalenna agamata yasengnge bale patuo. Makkadaka, "Oh iya, kami mariolo." Jaji iyaro balle patuo mappake modele'na fae. Artinya desa na mabballe, anu tongammua, cuma yakkalengini cedde. Ipalaloki agamata. Pada-padanna, wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka na engka, laoi jokka-jokka, aruweng. Natakko engka tauwe lalo di olona mappolo, oh, lari nabuccu lari. Berselang beberapa menit kemudian, de'na menit, detikmi, tappa engka to tau pole, tete bakkul lampe, makkutadani Nabitta, "Muhammad, engka ka tau lalo di olota, silalona?" Makkeda Nabitta, "Maga memangngi?" Makkeda, "Loka polo duai." Cokna le. Pakko-pakko karo. Ya, emosi tiwi bangkung. Jaji iyaro Nabitta loi passalama iyaro ko napau iyaro mamata yuna ro tauwe. Tappa nasalai Nabitta onronna totto pamulang, lecce lo diolo cedde. Ai taddampengekka, Pak, selama ko ka tudang tottongnge, de gaga tau talalo idi bawa tuita. Pak, de memang to naita Nabitta, Pak, nasalai Nabitta onronna denre tottong, maju silangka. Aro. Jadi de namagaga untuk menyelamatkan, termasuk ketika haddese'na Nabitta, iya ko engka dua sahabat sisalah. De namagaga yang ke bicara. Sellenna iyanu. Ah, maga tolo massallaro. De, nasassala ladde kasi alena. Pura ko gare sisala-sala. Ha, de mana tu. Ade, nasassala alena. Padahal de aporo. Lokka kisero seddie, ipodassi mappakkoro cara untuk mendamaikan, de namagaga yang kekengi ada tujuanna untuk madeceng. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan, ini yang pertama. Kemudian yang kedua, narekko meloki ujaming tama suruga, sininna ummakku, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa aufu iza wa'adtum." Tepatilah bila kamu berjanji. Tepatiwi bila kamu berjanji. Iya ko engka na ada silappa pura tapau, nakatanni tau laingnge, tepati lalo. Makkada magai, makkada Puang Allah Ta'ala, "Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula." Nasaba agi-agi tu pura tapau, janci cedde togi na maega. Penuhilah. Karena janji itu adalah utang dan akan diminta pertanggungjawabanna lino lebih-lebih pa akhirat. Ya, apa pengajian si senulle makkadai, "Oh, Ustaz, cocok nih itu. Senjata makan tuan." Ya, nulle makkada ka, magi fungki makkada, "Majanci ni itu toppe malo angka ya, depa wajanci he." Iye, depa. Makkada ma, nappai 50% pa engka yolota. Ah, seperti itu. Tapi kan kita manusia yang memikirkan, ingin berbuat, tapi tentu finish dari segala itu, Bapak dan Ibu, ipalesi ku Puang Allah Ta'ala. Seperti itu. Nah, oleh karena itu, Bapak-bapak dan Ibu-ibu, janci. Yang ketiga, parellu ipiara najamiki Nabitta muttama ri lalenna surga pammasena, iyanaritu wa addu iza a'tumtum, laksanakan amanah. Narekko naalekki tauwe amanah, narekko naalekki tau laingnge tanggung jawab, laksanakan tanggung jawab itu dengan baik. Idi lakkaiye, laksanakangngi tanggung jawabta loki indo anakta, lao ri keluargata. Nasaba idi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lakkaiye buranewe pemimpinnaki makkunraiye. Idi tomatoakki, tokoh-tokoh masyarakat, laksanakan amanah terhadap masyarakat. Pemerintah laksanakan amanah terhadap rakyat. Janji yang pernah kita ucapkan, tolong penuhi, walaupun tak cedde, tak cedde. Karena janji de to nulle paddupa manengngi. Seperti itu. Sehingga bapak-bapak dan ibu-ibu, pertemuan kita pada subuh hari ini, pertemuan yang terakhir, saya akan tutup dengan sebuah kisah. Riolo engka ata itella Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak, bapak-bapak dan ibu-ibu, riolo ata kan ibalu pappada mi kasi tu bembe'e, pappada tedongnge ibalu nyarangnge riolo tu. Magi Al-Mubarak? Nasaba alampuranna kanja'na sipa'na. Ada seorang muslim yang kaya raya terketuk hatinya untuk membeli Al-Mubarak, dibebaskan dari tuannya. Pak, riolo kasi itu, ataewe kasi ini. Angke'na, Pak, pada lokkolo. Setelah itebusi Al-Mubarak, makkedani Al-Mubarak, "Eh, Puang, saya hari ini jiwa ragaku, idi tu matero." Makkedaro sella mateppe'ero to sugi'ero, "Endi, utebusko koro puammu, desa lo ala kuata. Kamu sekarang merdeka, kamu sekarang bebas. Silahkan menentukan jalan hidupmu sendiri." Tassabbo apo lettu kedo cilinna rajae. Makkeda engka atanna yanu nabebaskangngi padanna selleng, malampu. De nangka nabballe. Melaksanakan amanah dengan baik. Tapi suro mobi Al-Mubarak koro rajae. Al-Mubarak, maittana nak usappa kallolo pada-padammu. Malampu melaksanakan amanah, pa wangkalinga karebaki nak, akkoro kebetulan ro malliko biasa, sappoku. Tapi alena kapere mopi, iya sallanna makkokkoe. Iyaro akkattaku na Al-Mubarak, dare'ku kiase bulu'e, maloang. Lise'na buah karoma, buah apel, buah anggur. Engka 50 paddare dokoro diase, na de' gaga kontrolli. Jaji mellau tulukka Al-Mubarak, makkokkoewe loka mellau tulungiki. Iko na idi na wakka mancaji mandoro'na paddare'ku. Kontrolli aga kekuranganna, gajinna uleng-uleng, catatami na utajeng, uwajai melalui idi. Maka de bawang. Jadi makkeda Al-Mubarak, jolo-jolo belah. Kita membikin dulu perjanjian. Aga mua tugasku? Wah, lampu pa. Lo ibbura perjanjian. Maka dia cocok nih. Surat perjanjian nomor istimewa garis miring 08 garis miring 2010. Ya, surat keterangan yang bertanda tangan di bawah ini, nama raja, tempat tinggal, alamat, memberikan amanah kepada seorang mandor kebun, nama Al-Mubarak, umur 35 tahun, Pak Kallolo mopa. Alamat Dusun 3, misalnya. Ya. Tugas-tugas sebagai berikut. Satu, jagaiwi paddare'e, mengontrol. Dua, hasil dari kebun dikemas dan dijual, harganya disetor ke bendahara kerajaan. Yang ketiga, pupukna, peroninna, Al-Mubarak maneng missengngi melalui pekerja yang ada di dalam kebun. Tellung rupami tugasna Al-Mubarak. Jokka, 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 sininna tomatoa malebbiku engka hadir. 5 tahun kemudian. Oh, 5 tahun ni Al-Mubarak majjama. Engka na, engka na pole ro raja. Lao jokka-jokka mita-ita dare'na. Lattu koro pondok-pondok anonre Al-Mubarak. Makkedaro rajae, "Oh Al-Mubarak, mello tulukka nak. Lao manu mualakka buana ro anggoro'e sibawa apelle kamena macanningnge." Jaji lokkani Al-Mubarak, Al-Mubarak tappa nala bawai. Napaddibaki. Sekalinna nalelle rajae, pura nalelle naanrei Muhammad dan Rasulullah, bulla matanna totto gemme'na. Mage na bulla matanna totto gemme'na, macukka. Macukka iyaro apelle ro. De' namacenning, tappa macai raja. Iko tona naseng Al-Mubarak, 5 taung nombo, wala mandoro koewe. Manangka de' musti pasilengangngi, pega macenningnge, pega macukkae, pega mapai'e. Na mapai'ni macukkani, iye mualekkae. Makkeda, "Addampengekka, Puang, de' memang tu pasilengangngi, pega macukka, pega macenning." Makkeda, "Hah, tidak masuk akal, annako tau." Makkeda, "Ba, Puang." Bah, makkeda wettunna 5 taung menjelang 6 taung walako mancaji mandoro. De' memang toka nangka mucoba-coba buana, makkeda de', Puang, de'. Wah, lampu'na bela. Magai de' mucobai? Makkeda, "Puang, taparajaka dampeng. Menurut surat perjanjian, tellung rupami tu tugas ta alekka. Pertama, ukontrolei pajjamae, gajinna, angka selena dikemas dijual ke Makassar. Yang ketiga, Puang, pupukna peroninna, iyamiro de' gaga nomoro appa, makkeda buahnya boleh dicoba." Subhanallah. Jadi, macawe ka, Puang, 6 taung, lebbi ka 5 taung, tasuruko mancaji mandoro. Namo nagessa-gessana lilaku itu buana itu, Puang, de' to. Pak, de' gaga ko surat perjanjian ni. Makkeda boleh dicoba. Lebbi-lebbi lokka tiwi lo bolaku, Puang. De'. Makkedani iyaro raja, jolo-jolo bela. Nampanna tu seddi runtu'ka remaja messi, akko mana Darussalam malampu pappakko tu. Ya, bicara remaja masjid. Nappa ku seddi runtu kallolo bela pada-padamu Al Mubarak. Jolo-jolo, eloka tanai kon, eloka tanai kina. Aga passabareng, na de'na magaga, namo muala ta sikaru mutiwirengngi keluargamu, de'na magaga neko mandoro makkeda de', do puminasai Puang de'. Maga memangngi, eh Puang. Pura majjancika ki lalenna watakkaleku, makkeda narekko tania appunnangekku pura de' lo uwaleng tiwi lo bolaku. Yang kedua, narekko de' nahallala ri seseku Puang, pura de' memattona lo upalaloki cogoro'ku tama di lalenna boboaku lo mabbenni. Nasaba de' nahallala ri seseku itu, tidak ada dalam buku perjanjian. Wah, macceli-celi ro raja. Makkeda tidak percaya saya. Makkeda idi sapa? Makkeda biraka gare sibawammu 50 paddare ipaddeppungeng. Itanai. Eh, herakka nataro Al Mubarak. Loka pada tanaiko. Selama napimpiko Al Mubarak akko we iko paddare ko he. 50 ko tue, marana mallibineng, berarti dikali tiga. 100 ko tu 50 lolo wijammu, binemu. Tonga mogaro de' memang tongka nagese Al Mubarak, iye buana iye karomae sibawa apelle anggurre. Makkeda Bapuang, iya sabbiwi. Lebbi-lebbi mi monro makebbong ko tu daripada lo nanre Al Mubarak. Iya apa tu iya kasi Puang anakku aga lo mitte iro maddenna. Aro. Pappada cengketa ko mai cappu itte ero maddenna. Iya, tapi de' to namagaga nasaba nulle hallala mo ro pa de' to namparangi tauwe. Aro, lampuna Al Mubarak. Jaji makkeda Bapak usabbi. Tappa nakaddaui Al Mubarak. Iyaro raja lokka kaddau terri. Wih, anak adampengekka. Makkira-kira salah nak tu ku idi, adampengekka, nak makkeda Bapak de' namagaga. Sepantasnya memang begitu kan. Idi punna dare, idi raja. Iya kasi anak guru mae. Lilata kasi bawa nonroi nasibku, makkadata lu pecako, pajatoka kasi makkokkoe. Pada makkokkoe, lo palecceko, oh, lo abbiakkoe. Iya apa boleh buat? Iya dia tu. Jadi, iyaro rajai Bapak dan Ibu, tamai sedding akkalenna. Ternyata raja itu punya masalah. Makkeda Al Mubarak, taparajakka dampengana engka masalaku, nappai tak timpa atikku, timukku lo paui, iko mani. Siaga ittana penasihat raja ki kerajaan tidak pernah saya sampaikan. Makkokkoe, de'na umawewe, de' tono metau podakko. Al Mubarak, engka masalaku nak, battikka pikkirikiwi. Makkeda Al Mubarak, aga ro Puang? Makkedana, engka anakku anak dara. Wah, asik. Engka anakku na anak dara. Menurut idi nak, kira-kira burane pegaro pantas wedding mendampingi anakku sebagai putri mahkota, ale-alena mi na anak semata wayang kasi. Alekka gare pendapat Al Mubarak. Menurut idi, model laki-laki yang bagaimana yang cocok mendampingi anakku? Makkeda Al Mubarak, iya ko menurut iya Puang, taparajakka dampeng. Menurut pendapatku, narekko Yahudi lo sapparengngi pasangan anakna, Yahudi, tentu nasappa iyaro masagenae sogie. Iyako Yahudi. Iyako Nasrani sapparengngi pasangan anakna, tentu nasappa magarattae nasogi. Tapi narekko selleng mateppe sapparengngi pasangan anakna, tentu nasapparengngi kallolo malampu napa agama. Makkedai rajaewe, iyatu tellu endinna onna yang terakhir, na de' gaga ko mi kampongnge runtu'i, saliwemmu bawang iko. Makkeda Al Mubarak ko atinna, ha, idi hatu. De' to wakkeda iya. Manangka bela dalle. De'na gaga uruntu ko kampongnge, iko bawang wita mappako tu. Jaji mappako Al Mubarak. Mammula essonae, laono mupodangngi tomatoammu. Namenre madduta baja. Makke, niga bola, Puang? Makkeda ko bolai, Nak. Wah, wah. Ko bolai? Wih, Puang. Parajakka dampa kasi, Puang. Bicenna botolo, tania kasi patongkona, Puang. Iya ata ma he, pa mandoro paddare ma he. De gaga-gagakku, Puang. Makkeda de, Nak. Na tania waramparang muakkattai, alampurammu. Akkasingammu, laono mupodangngi tomatoammu, Nak. Menre madduta baja, utajengngi, aja nangka mutiwi. Biayana elektongnge pole Barru pole, biayana elektongnge matu pole Penrang, de nagaga muisseng, iya manappa. Sapingnge matu le pake mappesta, tellungngesso tellumpenni, mariawana tu 30, de gaga muisseng. Harus sele'na dare'na e, jangan ko basah. Manangka bela. Walhasil kasi, Pak, to de gaga. Mappakano ko to kasi-asi kasi, wih, menre madduta, namolo'na naita kasi siduppa mata matanna rajae, meta utong. Iye, dena pappada ko to masagena kan, wah. Ada? Iya ko to kasi-asi kasi, taparajakka dampa, Puang. Iya, irasakan mana tu kasi. Iyaro engkangakku kasi pataparjakka dampeng, pa idi mato gare sura tatta lo bola. Engkana kasi sibawa makna menre. Tessene to akkattaku aja na wappau kasi. To de gaga makan seseku, ulu mina aji engkani tellaka atau. Tappa lokke raja kade calo bisenna. Eh, calo biseng, aja tapau itu. Waramparang engka nalekka Puang Allah Ta'ala titipammi tu. Iya, ko loi Puang Allah Ta'ala mala manengngi. Nala, ini faktor kesempatan saja. Nah, bicenna, bicenna, bicenna. Iya. Bapak Ibu, nalenni kesempatan sogi, kira-kira ya setta, Pak, taung roi na iya. Jaji aja na tetap pikiriki, makkokkoewe yang penting ikhlas ki menre maddutai anakku, de gaga taisseng. Loka male manittu Al Mubarak. Idi aja tona talesu lo bolata, monrini ko istana, de ko loka mara eko he. Subhanallah ya Allah. Akhirnya bapak dan ibu, ipabbottingi Al Mubarak, alena nakkuasai manengngi, naalani anakna rajae, dare onnangnge alena tona punna, istanae alena tona, apa yang menjadi modal bapak dan ibu, seddi bawang allampuranna Al Mubarak, niale pammase di Puang Allah Ta'ala. Hadirin, kira-kira iyana iyala bahan renungan iye subuiwe. Magi-magi Puang Allah Ta'ala pada engka pammase nalekki, nia gangkullengi malampu minimal. Ya, minimal, iya ko biasa ki pale mabballe, kurang-kurangi ni, bekka 3 mani sesso. Ya, minimal, Pak, biasa bekka 10, bekka 3 mani. Loi malleppe matu, bekka 2 mani. Saliwenna ramalang matu, ya. Cappu ni. Makkoro Bapak dan Ibu. Dan terakhir sekali lagi, Pak, Ibu, saya dengan keluarga menyampaikan ucapan terima kasih kepada seluruh masyarakat Desa Ngapa, terkhusus kepada pemerintah dan lebih terkhusus kepada pribadi Bapak Haji Abbas bersama dengan Ibu dan seluruh rumpun keluarganya. Dan terima kasih khusus kepada silessurekku Bapak Haji Asis yang melalui beliau penyebab saya bisa ada di sini, Bapak dan Ibu, nato padangka maneng siruntu napasita Puang Allah Ta'ala. Narekko engka pale ampe kedo werekkada silappa dua lappa sikira-kira de'na sesuai dengan ukuratta, dengan tangan terbuka saya dengan keluarga memohon maaf yang sedalam-dalamnya, dan insya Allah tette 7 matu kami akan ke pelabuhan untuk menyeberang ke Siwa dan di sana melaksanakan tugas hingga akhir Ramadan. Demikian dari kami, terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.